Shalom, mejuah-juah man bandu kerina Mamre i ja pe kam ringan. Erpengarapen kami kita kerina lit i bas keadaan sehat dingen mejuah-juah. Bahan PA Mamre guna Minggu tanggal 2 seh tanggal 8 Mei 2021, ibuat i bas Lukas 2 ayat 41 seh 52, alu tema Aku Arus i Rumah Bapangku. Alu tujunna lit dua, si pemena, gelah Mamre meteh maka budaya Jahudi mereken ruang man anak-anak i bas rumah pertoton, si peduaken, gelah Mamre mendukung anak si nguda muat bagin i bas pelayanan gereja. Si jadi bahan ogenta ibuat i bas Lukas 2 ayat 41 seh 52, bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Yesus sanga anak-anak i bas rumah pertoton. Tep-tep tahun orang tua Yesus berkat ku Jerusalem guna ngerayaken Wari Paskah. Kenca umur Yesus 12 tahun, berkat ia teluna ngerayaken Wari Paskah bagi biasana. Kenca dung perayan e, mulih ia, tapi Yesus tading i Jerusalem. Orang tuana la meteh kerna si e. Iakapna kin Yesus sangana erdalan ras kalak si nterem si mulih i Jerusalem e nari. Kenca erdalan sada wari, e maka idaramina ku kade-kadena ras temanna. Perbahan lalap la ia jumpa, e maka mulihken Jusup ras Maria ku Jerusalem daramisa. I bas wari si peteluken idapetina Yesus kundul ras guru-guru agama Jahudi i bas rumah pertoton. Ibegiken Yesus pengajaren guru-guru e, janah isungkunina pe. Janah adi nungkun guru-guru e man bana, mamang ate kalak kerina megi jabapna si dem kepentaren e. Orang tuana pe mamang atena ngidah ia, jenari nina nandena man bana, "O anakku, engkai maka bagenda perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." Erjabap Jesus man bana, "Engkai maka idaramindu Aku? La kin ietehndu Aku arus i rumah Bapangku?" Tapi la iangka nandena ras bapana kai si ikatakenna e. Jenari mulih ia radu ras orang tuana ku Nasaret. Ibegikenna kata orang tuana. Kerina si enggo jadi enda itimbangken nandena i bas ukurna. Yesus pe reh belinna dingen reh tambahna pemetehna, janah reh tambahna pe ngena ate Dibata ras manusia man bana. Amin. Terjeng jenda si jadi bahan pengogenta i bas PA Mamre sekali enda. Mamre si kelengi Tuhan, i bas pengalaman kami sanga KKR, melala hal si inget kami tupung kami ikut i bas KKR. Meriah kal iakap kami. Melala kal dahin-dahin ntah pe kegiatan KKR si erbahanca tep-tep lit kegiatan minter kami ikut muat bagin. Sada kegiatan si luar biasa si inget kami, e me ndarami telor Paskah. Si paksa si e arus mendak jam 5 erpagi-pagi. Tapi erkiteken semangatna, minter kami mendak e maka berkat ku gereja ndarami telor Paskah. Janah si e terkenang kal bas kami, seh maka i bas kegiatan-kegiatan gereja la kami pernah ketadingen i bas KKR. Kepeken pengalaman enda pe adi terjadi i bas anak-anak, ada kenangan manis man anak-anakta, kepeken si enda banci saja erbahanca ia inget nandangi gereja. Pengalaman ketika kecil terhadap gereja e mempengaruhi kepeken ku bas pertumbuhan-pertumbuhan iman anak-anak. Mamre si kelengi Tuhan, bahan perenungenta i bas minggu enda e ngerana kerna Yesus ras orang tuana si ngerayaken Paskah bas paksa si e. E maka, bagi semalna kalak Jahudi, umur 12 tahun e enggo ianggap maka ukuran sudah dianggap dewasa. Ertina, umur 12 tahun e enggo banci ngelaksanaken ibadah menurut tradisi Jahudi. E maka i bas paksa si e, nande ras bapa Yesus maba Yesus ku rumah pertoton. I je ia ngaloken pengajaren-pengajaren kerna Kata Dibata bage pe i bas ngerayaken Paskah bas paksa si e. Bahan renungenta i bas minggu enda, e me ngerana kerna pengalamen Yesus, bage pe orang tuana, paksana ngerayaken Paskah bagi si biasana irayaken kalak Jahudi. Janah umur Yesus bas paksa si e tangkas ikataken i bas bahan renungenta, e me 12 tahun. Umur 12 tahun ertina maka Yesus enggo banci muat bagin i bas ibadah-ibadah si ilakoken kalak Jahudi. E maka, kenca kerina tradisi, sue ras tradisi kalak Jahudi ilakoken bas paksa Paskah ndai, mulih me ate Yusup ras Maria ku kutana, e me kap Nasaret. Bas paksa si e, labo radu Yesus ras Maria bage pe Yusuf erdalan mulih. Tapi perukuren orang tuana, e me kap Yesus, banci saja radu-radu ras kade-kade si deban, seh maka hampir sada wari Maria ras Jusup la ndarami Yesus bas paksa si e. Tapi kenca isungkun-sungkuni ku kade-kade, kepeken Yesus la lit i bas rombongen bas paksa si e. E maka Maria ras Jusup mulihken ku Jerusalem guna ndarami Yesus. I je idapetina Yesus i tengah-tengah Rumah Pertoton, sangana erdiskusi kerna hukum-hukum Taurat. Bas paksa si e, Yesus selaku anak umur 12 tahun enggo nuduhken kecintaanna nandangi Rumah Pertoton Tuhan. Janah bas paksa si e, umur 12 tahun enggo ianggap selaku umur si dewasa guna melaksanaken ibadah menurut tradisi Jahudi. E maka, Yesus bas paksa si e pang guna tading i tengah-tengah imam-imam guna banci ngaloken pengajaren. Janah Yesus bas paksa si e labo erbera-bera ukurna, la ia mbiar guna nungkun penungkunen-penungkunen si perlu iakap Yesus bas paksa si e. Janah si menarik luar biasa, maka Yesus pe tupung isungkun jawapen-jawapen si iturikenna nandangi penungkunen e erbahanca kalak kemamangen. La ngenca imam-imam, la ngenca kalak si tading i bas Rumah Pertoton e kemamangen, tapi Maria ras Jusup pe ikut kemamangen bas paksa si e. E maka kai si ikataken Jusup ras Maria man Yesus? "O anakku, engkai maka bagenda perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." I bas paksa si e, jawapen Yesus nandangi penungkunen orang tuana erbahanca mamang orang tuana. Janah bas paksa si e, kai si ikataken Yesus? "Engkai maka idaramindu Aku? La kin ietehndu Aku arus i rumah Bapangku?" Tapi si e la iangka nande ras bapana, tapi isusunna i bas pusuhna bas paksa si e. Perpulungen si kelengi Tuhan, Mamre si kelengi Tuhan, adi siidah bas paksa si e, bahan pengogenta nuduhken maka orang tua Yesus ngajarken pengajaren si luar biasa man Yesus i bas pebelin-belin anak i tengah-tengah jabu. Secara kalak Jahudi, tradisi e iajarken tuhu-tuhu man Yesus sada persada. Janah pengajaren e labo ngenca terjeng teori, labo ngenca terjeng pemeteh, tapi ibabai Yesus secara langsung sue ras pemahamen kalak Jahudi guna ngelaksanaken peribadaten, guna banci reh ku Rumah Pertoton, uga kin arusna kalak Jahudi. Janah kenca si e, Maria nusun i bas pusuhna. Kai sura-sura Maria? Banci saja Maria si enggo meteh ise kin Yesus e selaku Mesias, la ia nggit Yesus e terlalu cepat menampilkan diri, terlalu cepat membuat orang terpesona, terlalu cepat membuat orang terkagum man Yesus. Erkiteken tujun Yesus labo ngenca soal pemeteh intelektual, tapi uga keselamaten selaku Ia Mesias si ipadanken Dibata i tengah-tengah doni enda. E maka, kai si ilakoken Yesus pas paksa si e? Ia patuh, seh ngayak umur 30 tahun, Ia patuh nandangi pengajaren orang tua. Janah orang tua Yesus bas paksa si e tuhu-tuhu ngajarken Yesus uga kin arusna kegeluhen tradisi kalak Jahudi i bas secara teori bage pe secara praktikal man Yesus bas paksa si e. Perpulungen si kelengi Tuhan, Mamre si kelengi Tuhan, "Aku arus i rumah Bapangku." Uga Maria ras Jusup mabai Yesus ku rumah pertoton, mpetandaken rumah pertoton man bana, bage pe ngajarken uga oratna i bas uga oratna i bas ibadah kalak Jahudi, janah ipraktekkenna secara langsung. Maria ras Yusup meteh ise Yesus selaku anakna i tengah-tengah jabu, tapi bas paksa si e, kemesiasan Yesus bukan menjadi alasan untuk Maria dan Yusuf tidak mendidik Yesus sebagaimana tradisi orang Yahudi. E maka selaku bapa pe, bahan renungenta enda ngajuk nandangi kerina Mamre i belang-belang doni enda, guna tuhu-tuhu banci mendidik anak bagi kai si ilakoken Jusup ras Maria. Ia la hanya ngajarken secara teori, tapi ia ngajak anak e mempraktekkan secara langsung. Janah bas paksa si e, ulihna membuat orang terkagum-kagum, kemamangen nandangi kai si ieteh, nandangi pemahamen si lit bas Yesus. Janah kenca si e, ya, amin kin pe tidak tampil secara frontal, secara langsung di depan umum, tapi pemahamen kerna hukum Taurat, tradisi, e itanamken nandangi Yesus bas paksa si e. E maka Mamre si kelengi Tuhan, erlajarlah uga kin jadi teladan nandangi anak-anak i tengah-tengah jabu, bage pe nandangi anak-anak si lit i sekelewetta. Uga kita, uga kam selaku bapa, banci tuhu-tuhu menanamkan tradisi adat istiadat orat nggeluh nandangi anak-anak. Bukan hanya sekadar teori, tapi teladan secara praktikal, mempraktekkan secara langsung, sehingga pemahamen anak-anak e labo ngenca pemahamen teori, tapi pemahamen secara praktikal si banci iaplikasiken i bas kegeluhen secara nyata. E maka marilah Mamre pe mendukung anak-anak i tengah-tengah jabu guna banci muat bagin i bas pelayanen. Maria dan Yusuf tidak memarahi Yesus bas paksa si e. Ia nungkun engkai maka bage ibahan Yesus man bana, sebab tersengget dingen khawatir ia. Tapi bas paksa si e, kai si idahna, maka iajarkenna mulihi man Yesus, janah ididikna Yesus oratna bagi kalak Jahudi secara umum. E maka man bandu pe Mamre, marilah tanamken. Ajak anak-anak muat bagin. Bagi kata kami ndai, labo ngenca teori ngajarken anak aktif bas pelayanen, tapi praktekken kam pe aktif i bas pelayanen, kam pe aktif i bas kegiatan gereja, kam pe muat bagin i tengah-tengah peken anggur Tuhan. Gelah anak-anak i tengah-tengah jabu pe tuhu-tuhu banci jadi anak-anak si ngakuken maka ia arus i rumah Bapangku. Amin. Terjeng jenda kata Dibata si jadi bahan renungenta, Dibata si masu-masu kita kerina, Dibata si masu-masu katana. Bujur.